Sasuri baminto manya abako, abariri baminto manya ebinyoro, Bachoroke baminto manya ebinyoro, Tarera abako baminto tarera abako. Bono iga nomoseri naende akoirana. Ah, ta, tinkomoseri. Yaya. Yaani bono iga araisa koba otamire, araisa koba otamire, ng'aki okomoikorwa, ekiagera nokorete kera egento. Natama omonto ogotire bori. Totebe oratamire, bono ngochia ore komoyia. Eh. Ng'aki okoenda okomoyia, naro okoenda ochie kwebereria gaki baba irana, abakoyone mong'ebereire irana, ekiagera noakanete kera egento ng'aki okomoyia. Bono oyio agocha bweka inche tigochia komoyia. Tokoenda. Ah. Amaiga. Ah, tingochia. Amaiga, Ah. nagotamirie omong'ina one, amaiga, gaki irana gaki. Mhm. Eh, oroche oyo momura oye oyo. Aye Julius, Ah, very serious. ere rimura riao. Eh. Very smart, very accurate, very intelligent, nario riria beri banto. Eh. Eh, tiga ngwekwanera are goetera Getembe television network, nere ararakwana. Eh. Alafu bono ngokoboria iga. Eh. Eh, omosubati otorochi bono ochire rende oratamire, nakoete ndoche noumiete. Eh, ng'umiete omo. Pole sana. Mm. Ng'aki bagocha bakoroka kwana teba. Wilfred Onchieko. Wilfred Onchieko. Moisa oye bwongo rinde. Aria ase Facebook ng'aki okweroka? Nkorokwa Wiltet. Wiltet. Eh. Mwache omorende. Ere enga iga kwaruete mokoyone. Mpaka omwana noyo ara. Amari. Ehe. Yaruete chiombe isato chiarenge riria kare. Ehe, isato. Isato. Okay. Chioka. Eh, Ka- chio nembori. Nembori. Embori yarengeo. Eyemo. Eh. Mapema. Mapema kabisa. Alafu nkwabogoretie ekenanda gochia oo, ekiagera akare omanyete inche are ng'aki, tenga enyareso, teng, tenga enyareso. Ekenanda yaya timbogoreti. Okay. Eh, iga gwachete kafu. Inche nachiete iga, twaumeranete enchera, tokagenda rende togachaka amaisha. Mbabegete omosiki? Omosiki yaya. Riria ogoakana chiombe nonya Ah, omonto eh, bw'obokano riria tari. ngoakana, riria ngoakana mbabegete. Ehe, bono ntaete ontebi ng'aki omwana ng'aki agotenga ase oboko. Eh? Omwana ng'aki agotenga ase oboko. Omwana omoke. Ehe, omwana yaani omwana torochi omwana bono, torochi yaani aye oria bono kwairire chiombe okorokwa omwana, soba omong'ina. Gose okorokwa omwana. Eh, nomwana nkorokwa. Karasuka iga tata, ng'aki ogotenga kore? Nyomba abwo rende ntwatengete. Notenge iga? Eh, Ehe. eh bono. Nyoko biara karigeretie aria. Ah, Eh. eh, twagotenga. Style riri rikiara ogotenga korokwa iga kobe. Lakini inche tintengeti aro. Eh, totenge. Inche aya. Okay, toma gocha Gen Z. Mo- Mokoyone mbuya ore? Mbuyande. Ng'aki bagocha bakoroka mokoyone? Victor Mureka. Victor Mureka. Nekeene omogaka agoteba oyo nere tata omino? Nere oyo oyo. Okay. Nore people? Eh. Okay. Ehe, ng'aki omong'ina ogo akorokwa? Nonya nere arigereretie etibi korwa aria. Ng'aki akorokwa? Mary Nyaboke. Mary Nyaboke. Okay, Mary Nyaboke. Omogaka ng'aki gwantebia omong'ina akorokwa? Josephine Nyamoita. Josephine Nyamoita. Mary Nyaboke. Okay, no problem. Eh, ng'aki kwamorusetie tata? Mokoyone. Korwa nsari bo bokeire roche. Insari iga abokeire aa. Motondo Omochie bw'ong'o? Omanyanya. Omochie omanyanya nse aria? Iga aria omanyete ninkana inche. Mapema iga amaene pi aye you are really mokoyone. Mapema. Bono mokoyone nki keragere nki gekogera otarareta ebinto ekiagera twakoganyire sana. Ebinto? Ehe. Intwe ntobe torente. Okay. Toenderere kobanga. Bono ogenderete goaka chisabu. Mbire iga orache otoretere mokoyone. Ero chiakeire aye nabo okorubera. Ibere. Eh. Ibere. Ah, mokoyone nkware gokora ki? Nkware korwa eyemo ase ende inche ng'ende nero, alafu eyio ende eche gokobwa eyemo bono. Inche bono igo nsiborere korwa, gose iga iga mbonyancha, eh, onsiborere korwa inche nyakoena nero, gontabaikire tonya goaka simi aye, gontabaikire gose kondabaikire gote gose teri kwaire mokoyo ogo, eh, nkware gonsiborera. Intwe tobange, nkorangerie. Okay, ondangerie. Eh, bono mokoyo one, eh, chimbori gote nachio chinchire in kirutingi. Akamo iga. Akambori akamo. Akamo rende ribaga gocha konya gotumeka efea, kiagera embori tegotara korwa mpaka aria motonto. Eh, tokong'a nkabereke inche nyakoe nakarokwo. Nabo kagoika. Eh, sikati kiri bono mokoyo one aye, okong'a akambori nkore ki? Inche nyagotang'ani rende, kogocha gocha ne chiombe bokong'u mboiyo kwa you are accepted. Eh, bono omokoyo one ntagete nkoborie iga. Eh, neba toraakana, iga aria iga aria sobo mokao, ntebi nge estyle ogoika oo, estyle ogochia oo yaani enchera ogwesoka kwamanya koenda oo. Aria. Ehe. Naende gose goika obeke egoti buya. Egoti. Ebiato amagoro taba isiko. Egoti orusie taracha. Eh. Erong'i orusie tiga iga suneka. Eh. Okay, alafu etai na ekerorano. Etai gose na abapastor bakobeka. Etai na abapastor? Eh. Igo bono ekero ogochia goakana there is no need ya okobeka etai. Yaya. Ehe. Alafu egekoroto agete erangi mpaka sure mpaka okorigereria kwarora omorengari. Eh. Ehe. Bono esababu ogwesokera igo nereri? Amasikani. Bono ayio naro amasikani. Okay. Okay, naro amasikani. Eh. Gwateba okorokwa naki? Victor Moreka. Victor Moreka. Mwanche omorigereria o Getembe Television net gwaka egento nakumiri iga iga Victor Moreka agontebia ekere bwesogete kamiri ayio naro amasikani. Okay, inche nkoboria iga, okay ntate mborie iga, oraisa kogenda ne chiombe ibere. Chiombe ibere, obegete esuti kabisa serious papa bweng'arete ong'arete kong'ara ng'ara papu, erong'i yakire ebasi oretie okoboko onye enyu okay, orwe eng'ombe eyemo okay. Na oyonde amanye gocha abegete chitaratara, agotara kenge nka kwarasakera duniani, lakini abwate chiombe nane. Ng'o oria oranchwe? Mwanche omotegereri, mwanche omorigereri, oh sorry omotegereri iga abwo, eh omotegereri naro ororo. Ntate ngotebie mwanche omorigereri iga, egento ogokora nkeri ng'a ki, ekero okoenda ase omokao, egento egetang'ani, inche tiga nkoe ekuru, amasikani papa. Eh, omogaka ng'aki akorokwa moka yone? Akorokwa Danikani Omari. Danikani Omari, nka bwoye ng'ai? Bomachoge. Bomachoge, Bomachoge yararia? Oh, machoge chache. Aiga ase obo omonto okorokwa nere George, George Aming'a, oyo bagoteba gocha koboria obo ayio Julius no? Okay. Bono, are gokoboria iga mokoyo one, oakanire? Ntarakana. Tarakana togotama. Tama otarere, tama otararuka. Eh? Ntobangete. Oo mobangete. Igo bono tata nkoborie iga, naye okorigia ochie goakana? Oa nere okorigia. Nere okorigia. Twensi tokorigia kwanza. Mwensi mokorigia? Mogorane? Okay, ire enga iga oroche mogocha koira? Ah, chiria toranyore. Ehe, chiria moranyore. Okay, motanyoreti? Ntokoba ntonyore. Okay. Mokoyone nkwanerie abanto bamino gochia inka ake iga aria. Abanto Nonya bamino. korwa seino. Korwa seito Rigereria etibi nakwane. nere eri. Nere eri. Eh. Ba nakwanirie mokamura ominto okorokwa Anna Barongo. Anna Barongo. Gladys Kwamboka. Gladys Kwamboka. Na mama Agnes. Ehe. Na tata Timothy Siriro. Ehe. Ee, na bamura baminto Abel, na Samson. Inga nakwanirie moiseke ominto okorokwa Aska, nabo tore amo nere aa, na moiseke ominto okorokwa Sipora, chikamati chiane nchiroo Leonida, Lydia, Drusilla. All the way from Saudia baba buba rero onde bwoga mapema igo nacha kobatarera abako ting'incheti mang'ana ande tanikani tabatari please huki. Abatarere mokoyone straight mokoyone mbuya ore mbuya mono sana omoko mokoyone tebango. Ekero gwatareire abanto ng'aki ogochia gwakora. Eh bono na bono naki eki bono ogwacha igoro igoro eh ekero natareire abako. Igo ngocha twarachiesa nonya eturafi, alafu tomanye korwa toragamba gamba one two three four five even no two six, there is no any problem. Alafu naende nabo ngogotarera mpaka mwao, esikati kera eche tonkagera, ehe, ekiagera bono orankagere ng'a ning'ibe nonya na engoko, eh, tindi moibi. Mokoyo one ng'aki gocha gakorokwa? Inche nkorokwa Joseph Nyabuto Sedekia. Sedekia naye? Ninche. Korwa iga abwo nyancha igaa. Korwa iga abwo nyancha ninche Sedekia. Oria oyomo omanyete. Ee. Bono Sedekia, nkagete ngwachete okaba bibo? Ee, nire bibo. Okay, igo mbarasuka. Abanto bane basukire. Basukire. Okay, tari gosuka okwo omineti, mbaratama. Korwa ase 'nde, yaya nimbamentaineti, lakini abakungu nabakong'u. Okay, korwa kwaretete, nkare ngatamire, emiaka nemenge aro narorire. Ee, naro atamete, nkamoriga-rigia, rende ngacha ngekeyia. Okeororobia. Ee, bono otekeeti nomenye nomokungu. Buna ebox etwereire. Ee. Okay, bono ntaete nkoboria iga, Eh. ochire sobo, riswali nabori naende noyomo naro omokoyo one nanyore aria, Eh. nabori iga, ochire so noakanete chiombe, Eh. kera egento aye nokorete tobwate emi ya monto mpaka chimbori kera egento mpaka chiswenta mpaka chisuguri. Kera egento mpaka chigoti chisuti. Eh. Eh, bono yaikeire, kwarure egasi, Eh. buna bono ore iga aria egasi yao. Eh. Kwarure egasi gwachire gochinka. Eh. Gwaikire nka, abana babere iga babere batato iga bagotebire ng'aki mama asoka bweka, na ebag eria yaye okora ki? Ogenda. Eh. Tebi nge estyle oramoike korwa sobo. Ekero agendire igo, Ehe. omaete bono gokoigwa bobe. Ehe. Omaete ori nomogondo oo ogosimeka chimbego chiao. Mapema. Ehe. Ororeri rwao otagete orosie asare. Straight. Bono ochia korosia ororeri orong'ao, Ehe. eyio nemechando. Eye nemechando. Nabo okoigwa bobe. Bono ika okomoyia bono, ntebi ng'aki oramoyie. Tinkonya komanya gose mbomanya kobiara nache. Okay. Eh. Eh, toerende. Okoyonde Nabo nkoigwa bobe, Ehe. egekogera torochie omokungu one oyone, Ehe. nabaete chiombe, Straight. igo ntwakoranete. Ng'aki ara. Ng'aki ara. Ehe. Eh. Bono- Ekiacha gokora ninki? Onye te- ekoreta bobe mobere mobe, Ehe. nonya mbakwache nabo nkobwatoka. Omoko kagocha style fulani okomoereria. Nkomoereria ekero Ayete chiombe. omokono bw'enyimbo. Okay. Eh. Goika omong'ese. Goika omong'ese. Okay. Eh, igo moigure abang'ina, moigure abang'ina. Ase omoroberi bw'abako, ntaete motegerere, aye buna okomochani, gose kwamoteti nomwanchete, abwo nao gwachete ogasaria. Nere akote nagwanchete, onye gogotama goika ong'eswe, omanye koirana gocha. Onye omoko ogokorete egosori, abakora be chinyimbo goika orondwe. Okay, bono mokoyo one, Eh. irenga iga kwabaete. Inche omokungu, onyuomete abakungu babere, timbwati mokungu omo. Aye neeri, Eh. tebe eeri, Eeri. straight. Egekogera, ekero nanyuomete omotang'ania, Ehe. achagete kondetera ebinto bire kombo kombo iga. Ehe. Nkaratiga amente. Okay, akaorora oyo omotang'ani bono Bono akaorora. akaorora ekorororia oyo omwabo, bono goika amenye obogima bw'eng'areka. Ehe. Ee. Okay. Naende korwa erio gochia nkoragera buya. Eh? Ee, ekero are oyomo are omosumbufu. Ogoiti very smart. Ee. Okay. Eh, bono mokoyo one. Eh. Eh, bonsi kobakanera ore gose kogwakanerete omotang'ani, oyonde akuna acha. Omotang'ani na abaibori baakanete ekero nomokungu obo. Ehe. Inche no- Mokoyo one mbange, kanya ng'o oria okombangira, kanya kombangira ng'ake omonto etuoni, moe etuoni engima. Ehe. Ee. Etuoni nabo nkorua. Eh? Nonya ninche ngoaka nde. Tokombua mokoyo one. Ah, Nogoaka etuoni. Mokoyo one te kora iga. Eh. Gokombua, Eh. gokombua egento eke eke eke. Eh. Eh, iga ere ng'aki nkomenta chiombe nkoreta gocha seino. Igo ibe oramente orore naende nkobue. Eh, bono soma rebo, gote ninche nda. Eh. Naye naye oyo. Eh. Straight. Eh. Mokoyo one iga. Nakorire bibere. Eh? Ah, nakorire bibere Kwarire kwarire bibere ekemo. inche? Eh. Inche ngocha. Eh, ting'iraneti magega narire bibere. Eh, biaye nekemo okwana. Okay. Eh. Tiga nteme buna risasi rire mobere. Tiga ore nachire aa. Abwo naende ngokoria ande ekende. Mokoyo one tokoba. Ngokoria ande ekende inche nagotebirie. Inche neeri. Mokoyo one nigo angocha. Igo naende nakorire ekende. Straight. Inche tinkorieti. Aye kwandire. Straight. Mana nakorire ekende. Mokoyo one nenchera akorire rigereria. Ebi rigereria. Enchera enchera ase omoroberi bwa abako. Abako bane natarire iga iga twarachiasire traffic kiasi lakini namuokire mpaka narutire ense abare natema nomotindi naki bono riria gwateba okorokwa mokoyo one. Nkorokwa Joseph Nyabuto Sedekia. Ehe, mokoyo one ntimoki ore. Ase goaka omopira? Eh, omopira. Eh, ina FC nanchete. SP, eh? FC. FC. Eh, Leopard. FC Leopards. Eh. Alafu eria ya ng'umbu chiria chia ng'umbu chiria chinene. Chiria onde Arsenal. Okay, Arsenal buna Papa Dinga. Eh. Okay, okay. Thank you very so much. Nkwanerie abanto babere batato gochia inka iga igare. Eh, ngokwania omwana Nyambaso, oyio okorugia chikura chia obo MCA korwa Mesesi, Pass Ward. Eh, nakwania noa Peter Ochego korwa Machoge. Nakwania nomokogoti Motonwa Orina korwa Bonyancha. Motonwa Orina. Eh. Gaki ng'ai lakini kande anyore nkwanie omogambi Motonwa. Omogambi Motonwa mwaye nere eyio ere omoino abwo. Okay. Eh. Omogambi Motonwa nere nyigwete nkwanie kabisa. Omogambi Motonwa otomenyete nere, enyomba eyio ere moino abwo nere eyaye eyio egoroba eria eraria. Eria eraria eria. Eh. Chisese nchire abwo. Nchiri koruma. Nchire oro kere nchiri kongokoga chire. Ake nichikoga ne chioborimo. Eh, chigokoga papa pupa ne esibiti nkoreng'ana style fulani. Eh, gwakora gokwania abanto. Ah, tinakora gokwania, nabo ngokwania omong'ina one Jane Nyanchama. Nabo namanya. Eh, bono nintige. Na omong'ina one Mary Kemunto, bonsi nabang'ina ba Nyabuto Sedekia. Okay, Eh. twins. Eh, Ah. esira bonywa. Omwanchi omorigereria ogetembe television network omogaka James Onkoroki bacha kwarari naire omonto etuani namoire etuani lakini tinyesibeti magoro lakini naramoire aba rende chituoni echi tokoenena nto ntware gwancha twakere enyene etuoni enyene yacha yabera aa. Riria gwakire omonto etuoni kwamoereria boria egokora iga. Ere etuoni mbanyetera ng'a nkorarere isiko. Oh, yarare emechi. Nabo eranyarekane omonto okoirire korara emechi, ebaise kogenda konyenywa. Okay, okay. Mwanche omorigereria o Getembe Television Network tindi gosuka korwa asore nonde ase akorokwa Kiorori. Kiorori nigo ere omopaka, oh sorry, Bonyancha. Nigo onde chinsemo chia Bonyancha. Bonyancha nigo ere emipaka etato, yaani Abagirango, Abamachoge, pamoja na abanchari mapema. Mwanche omoriri tobaise gosuka koruga abwo ase oikaransete baba boba buna oikaransete iga omwao ondigereretie egento ogokora erimoti ruta amache ime kwana iko nini omoroberi okoera nabo ogopachesia erimoti ende togoaka eting'ati gia omoisia oria arete korwa aria etuka mapema nankorogo. Nasuri baminto manya abako abariri baminto manya ebinyoro bachoroke baminto manya ebinyoro tarera abako baminto tarera abako. Customer Best Herbal Shop.